Pamiarsa, pandemi COVID-19 janten ngawinang krama désa adat marasa osah, utaminipun rikala nrima pangrauh pekerja migran Indonesia, PMI, ring jeroan soang-soang. Antuk punika, lembaga désa adat sajeroning nguratiang pangrauh PMI janten kabuatang pinaka utsaha nambakin panglahlah COVID-19. Angga Sukerta, Désa Adat Blakio, Kecamatan Abiansemal Badung, I Gusti Ngurah Saskara maosang, nambakin panglahlah COVID-19 saking 13 diri pekerja migran Indonesia utawi PMI sané wénten ring wewidangan Désa Blakio, angganing désa adat sampun ngwentuk Satgas Gotong Royong sané nyarengang krama désa adat miwah sukerta désa, pecalang, taler maprakanti sareng rélawan sané wénten ring désa dinas. Program terpadu inucap matetujon mangda aturan sané wénten nénten matungkas, mawinan aturan sané sampun wénten prasida becik kamargiang. Maka 13 diri PMI sané wénten ring Désa Blakio, sujatiné sampun kaemong olih petugas COVID-19 pusat, pemerintah provinsi miwah kabupaten. Nanging désa adat maupaya antuk ngwantu nguratiang pangrauh PMI mawali ka jeronnyané soang-soang. Yadiastun sampun ngamargiang isolasi mandiri, nganutin pawarah Satgas COVID-19. Pradé saking 13 diri PMI inucap patut mawali ngamargiang isolasi mandiri, angganing désa adat pacang ngamargiang pendekatan persuasif. Satios ngamargiang upaya preventif antuk ngicénin edukasi, indik utamanyané ngamargiang isolasi mandiri. Jadi sinerginya maksudnya apa yang program yang sudah ada di dinas, umpamanya masker, kemudian pengadaan disinfektan. Nah, nika kita minta ring dinas, kita ring adat, dalam bentuk lainnya, sehingga niki napi wastan tidak ada pengadaan yang bersifat ganda, kénten, arti kénten. Nah, mudah-mudahan ke belakang kalau mereka memang harus di napi wastan, dites dalam rangka juga memberikan surat keterangan sehat, ya kita akan mintakan. Karena mereka yang napi wastan interaksinya yang paling dominan, sehingga potensi untuk penularnya kan bisa ini, kan. Sehingga ini yang kemungkinan suatu saat kita akan mintakan. Dan Ngantos mangkin, maka 13 diri PMI mawit saking Désa Adat Abiansemal kasinahang negatif COVID-19. Artaya Bali TV.